Абзиара шәымаз! Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Уажәы иааркьаҿны иахьатәи ҳапрограмма злашьақәгылоу шәсырдыруеит. Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны аспорттә секциа аусушьеи ашьапылампылтә клуб «Саӡ» иахьатәи аҭагылазаашьеи. Ахыци ахәымпали рзы Аԥсны Афедерациа аҿиашьа уҳәа азҿлымҳаразы шәҭаша анҵамҭақәа ишәаҩшәмыжьын. Жәабран мза 16 инаркны 18-нӡа Шәача имҩаԥысит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аспорт еицлабразы ачемпионат. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны Аԥсны апаралимпиатә еилак ахьӡала аԥсуа бираҟ иаҵагыланы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ишроуз алшара ас еиԥш аицлабра аҽалархәра. Иааидкыланы 10-ҩык ҳтәыла ахьӡала иқәгылеит. Аԥсны апаралимпиатә еилакы ахада Леон Ҵәыџьба иҳәеит дара зегьы рхы бзианы ишаадырԥшыз. Именно с нарушением опорно-двигательного аппарата и ампутанты. И у них делится по группам травматизма, там они проходят именно квалификацию, судьи сидят и квалифицируют по группе травматизма ребят уже. Ребята вот приняли впервые участие, показали неплохие результаты, ребятам понравилось. Около шести или семи регионов России было, кто принимали участие. Именно ребят нам посоветовали с Республиканского реабилитационного центра, также благотворительный центр помощи «Мы вместе». Оттуда же были ребята, Ассоциации родителей детей-инвалидов Абхазии. Да, были оттуда дети. И будем также в дальнейшем совершать выезды, брать ребят. Уже будем разделять на определенные по группам травматизма и уже направление делать на сборы, по каким именно дисциплинам будут проходить сборы. Не, в дальнейшем, да, у нас планируется провести именно ряд турниров также по спортивному уже адаптированию и по другим дисциплинам с ребятами именно с социально повышенной потребностью. И также будут приезжать ребята с Донецкой вот Народной Республики, они приедут, будут принимать здесь участие на подготовительных этапах сборов. Также в дальнейшем мы планируем уже организовать, чтобы наши ребята тоже приняли участие в этих сборах именно по плаванию. Хотим поблагодарить Гагринскую администрацию, наше Сухумское рыбхозяйство, также администрацию Гулерипского района. Хотим поблагодарить и Абхаз Топ Дог. Всем огромное спасибо и тем людям, которые также помогают и поддерживают спортивную деятельность. Ашахмат асразы атурнир иалагаанӡа уи иалахәыз ирыдырныҳәалеит Москва аҩны адиректор Александр Бигәааи Аԥсны иҟоу Ксорс анапхгаҩы Олег Юрченкои. Мы учли ошибки и недостатки прошлого года, и очень надеюсь, что играть в этом году вам будет комфортнее и интереснее. Я бы хотел поблагодарить всех участников, представителей различных организаций, ваших руководителей. Мы очень рады, для нас это важно, что вы откликнулись на наше предложение, на наше приглашение принять участие в этом турнире. Поздравляю вас с наступающим Днём защитника Отечества. Поздравляю с тем, что вы принимаете участие, как сказал Борис Терентьевич, и в спорте, и науке, и искусстве. И действительно, поздравляю вас с тем, что вы все вносите вклад в развитие интеллекта, в развитие разума. Ашахмат асра ареспублика аԥсҭазаараҟны еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аминистррақәеи аусбарҭақәеи ркомандақәа 16 еидызкылоз 40-ҩык аҩбатәи акомандатә шахматтә еицлабра иалахәын. Ари атурнир азкын Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымш. Аицлабрақәа рыҟны ӡбаҩцәас иҟан Артиом Табариани Альберт Карапетиани. Ахәмаррақәа ирылагаанӡа уи аԥҟаррақәа зеиԥшраз зегьы иреилиркааит аӡбаҩ хада Альберт Карапетиан. Правило «тронул — ходи», это правило железное. Вы рукой коснулись фигуры, вы должны этой фигурой пойти. Вы рукой коснулись чужой фигуры, вы должны эту фигуру съесть. Выгодно вам или невыгодно. Моменты, где вы допускаете нарушения, это если вы сделали ход невозможный, который нарушает правила шахмат, за это идёт наказание, значит, устное предупреждение. Второе такое же будет поражение. Аицлабра апрограммаҟны иазгәаҭан аҭәшьара аамҭа, усҟан аспортсменцәа шьыбжьхьа рфон, рыԥсы ршьон. Ашахмат асра ари ҟазароуп, уи ауаҩы инарҵоит ахәыцшьа, убри аан узцыхәмаруа ҳаҭыр иқәуҵозароуп, иҳәеит Борис Наҟәыԥиа. За последние годы видно, что такой всплеск шахматного развития в Абхазии, он даёт свои плоды. Даже учителя отмечают, что успеваемость у детей значительно повышается, потому что шахматы, они способствуют развитию аналитических способностей, воли, дисциплины, логическому мышлению. Поэтому мы поддерживаем тоже Дом Москвы, это начинание, и стараемся проводить такие же мероприятия у нас здесь. Атурнир аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аицлабрақәа еиҿкаан амчратә усбарҭақәа рыбзоурала. Убри аан ацхыраара ҟарҵеит егьырҭ аминистррақәа рхаҭарнакцәагьы. Сейчас решили подключить и другие министерства культуры, Министерство здравоохранения, Министерство просвещения, потому что пусть и взрослые люди оценивают и знают, что их детям будет гораздо комфортнее и лучше, когда они, отрываясь от улицы, займутся вот очень полезным занятием — шахматы. Атурнир иалахәыз ражәақәа рыла, дара гәахәарыла ирыдыркылеит ирыҭаз ааԥхьара. Ирҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы ишазыхиоу ас еиԥш аицлабрақәа аҽрылархәра. И несмотря на то, что противник явно до этого особого такого опыта не имел, держался он достойно, хорошо, начинающим. В этом турнире, насколько я знаю, в отличие от предыдущего года, было побольше более опытных участников, которые тоже не раз принимали участие в турнирах, проводимых по шахматам. В принципе, некоторых я знаю в лицо, потому что с ними играл. Довольно сильные противники. Думаю, турнир будет тоже довольно-таки интересным. Атурнир иалахәыз зегьы агәалашәагатә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи ранаршьеит, аиааира згаз аԥаратә ҳамҭақәа рыҭан. Атурнир аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш аицлабрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп есышықәса. Иара убасгьы уи зхы алазырхәо рхыԥхьаӡара аизырҳара. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, «Аспорт адунеи». Ашьапылампылтә жәабжьқәа. Еилкаахеит КОНИФА адунеи ачемпионат аҟны Аԥснытәи еизго амилаҭтә команда иацыхәмарран иҟоу ашьапылампыласҩцәа. Жәабранмза 18 рзы имҩаԥысит акьанџьҭаԥсара аихшьалақәа. Уи иалҵшәаны ҳкоманда агәыԥ Д иақәшәеит. Уаҟа дара ирыцыхәмаруеит Сикеитәи атәылаҿацәеи Мексикатәи амилаҭтә шьапылампылтә ассоциациа акомандеи. Зынӡа атурнир иалахәхоит 14 команда. КОНИФА адунеи ачемпионат мҩаԥысуеит ҳазҭоу ашықәс иуни мза 25 инаркны иуль 6-нӡа. Ишәгәалаҳаршәоит КОНИФА 2013 шықәсазы ишеиҿкааз ФИФА иалам аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа еидызкыло ашьапылампылтә федерацианы ишышьақәгылоу. Цандрыԥшьтәи ашьапылампылтә клуб «Саӡ» аԥҵоижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны араҟа аԥсахрақәа маҷымкәа иҟалеит. Иара убасгьы Цандрыԥшьтәи аҩбатәи ашкол аҟны анапылампыл азы асекциа қәҿиарала аус ауеит. Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Цандрыԥшьтәи ҳашколи ашьапылампыл дәи ирҭааит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ауаҩы ибла маргәырӷьар залшом Гагра араион иаҵанакуа Цандрыԥшь аҳабла агәаны еиҿкаау ашьапылампылтә дәаҟны еилашуа аус. Аԥсшьара мшқәа рзы араҟа ашьыжь асааҭ 10 инаркны 60-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа қәыԥшцәа рҽазыҟарҵоит. Пять команд футбольных мальчиков и старшая взрослая, которая в Суперлиге Апсны играет, взрослая команда. Но увеличились количество детей. Значит, 12-й, 13-й год 38 детей, 15-й, 16-й год 18 детей и 17-й, 18-й год там у нас 19 детей. 8-й, 9-й год 18 детей команда и молодёжка у нас команда, которая тоже будет вместе как дубль Суперлиги участвовать со старшей командой. Там тоже 16 ребят. Цандрыԥшь аҳаблаҿы еиҿкаау ашьапылампылтә клуб «Саӡ» лассы-лассы иаднакыло аспортсменцәа ирыбзоураны аклуб аҳәаақәа ҭбаахеит. Араҟа рҽазыҟарҵоит 100-ҩык инарыцны, ақәратә категориақәа хәба рыла еихшаны ашьапылампыл асыҩцәа. Аспортсменцәа дасу ианраамҭоу гәыԥ-гәыԥла рҽеихшаны рдыррақәа еихарҳауеит. Зынӡа аҳаблаҟны аҽазыҟаҵарақәа рзы еиҿкаауп ашьапылампылтә дәмаҷқәа ҩба. Урҭ еиқәыршәоуп Гагра араион ахадара аҵараҟәша иаҵанакуа Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ ашҭаҿы. Это школьники, все школьники из посёлка Цандрыпш, все занимаются, ну, вот вы видите здесь, сегодня у нас товарищеские матчи с Гагрой. Желающие приходят, приходят и приходят. То есть, ну, пытаемся успеть, пытаемся быть не только тренерами футбольными, пытаемся быть и педагогами, и частично психологами. Вот я вам хочу сказать, что когда только набирали детей, Ну, они два круга еле-еле бегали, а щас они, я смотрю, бегают 10, 15, 20 минут, бегают без остановки и потом ещё работают. То есть, конечно же, хочется всегда большего, но это дети, это дети, надо с осторожностью подходить. Аклуб еиҭашьақәыргыланы аусура хацыркуижьҭеи ԥшьышықәса роуп иҵуа. Ари аамҭа иалагӡаны аклуб аиҿкааҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усқәа рҿы ирылшаз маҷӡам. В спортзале на нашем школьном поменены разбитые стёкла, повешены сетки, сделано освещение с обоих сторон поля, что даёт возможность вечером заниматься детям футболом. Сделаны, мы с вами потом пройдём, посмотрим, раздевалки в спортзале, именно только раздевалки, потому что на душевые пока финансов не хватает, но раздевалки мы сделали. Иахьа ари аклуб ацхыраара азҭо иреиуоуп аклуб Саӡ ахада ихаҭыԥуаҩ Демыр Ванача, Цандрыԥшь аҳабла ахада Адгәыр Дасаниа, аҳабла ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Нали Цыгәба уҳәа реиԥш иҟоу аҳабла ашьҭыхреи арҿиареи згәы ацԥыҳәо ауаа. Абри Аԥсны аҵыхәа иамоу апроблемақәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, абра иахьа ҳаргьы иҳамоуп, аха излаҳалшо ала, нас аспорт уи, ишыжәдыруа еиԥш, адунеи аҿы уаанӡа Асовет Мчеидгыла аҳәынҭқарра аныҟаз ахәыҷқәа шьымҭан ашкол аҿы ианааи абаҩрҵәыра инаркны абри зегьы агимнастика иҟарҵоз, арыҩԥс игәабзиара иацызҵоуп. Иахьа ижәбо абри зегьы ҳала ауадаҩрақәа амоуп, ишԥамам, аха еиҿкааны излаҳалшо ала ахәыҷқәа лаҩеиуа баша амҩаду ибжьамларазы, абра ижәбоит, нас ара иҟам акомандақәа ыҟоуп, иахьа 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа, уажәы ҿыц ара, нас Гьаргь ишәеиҳәозар акәхап, аволейбол асекциа ҳартит. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы аҭыԥҳацәа рзы еиҿыркааит анапылампыл азы асекциа. Араҟа рҽазыҟарҵоит 30-ҩык инарыцны аҭыԥҳацәа. Получилось так, что волею судьбы меня пригласили вот сюда, в Цандрыпш. Выяснилось то, что здесь искали тренера по волейболу. Ну и вот так получилось, что я начал тренировать. Проживаю я буквально на границе, вот Весёлое, в Олимпийском парке, буквально на территории в шаговой доступности. Поэтому для меня добираться на работу сюда никакой проблемы нет. Вот, три-четыре раза в неделю мы занимаемся. Вот сейчас вот они играли с Пицундой, это первая игра их. В чём прелесть тренерской работы? Ни материала, ни всё, это всё уже вторично, даже на третьей степени. Вот когда приходят девочки, они даже ловить мяч не все могли. Вот. А сейчас они уже играют. С руководством вот клуба САДЗ просто буквально приятно работать. Вот. Все вопросы, когда мы пришли сюда, света в спортзале нормального не было, там разбитые окна и так далее, раздевалки. Сейчас вот привели в порядок. Уже приятно сюда заходить. Конечно, ещё кое-что надо будет доделать. Иҳаҩсыз ашықәсазы адырраҭара «Аспорт адунеи аҿы иарбаз» анҵамҭаҟны ицәырган аклуб иагыз, иабзаз, иара убасгьы ари аклуб ацхыраара азҭоз рыхьӡқәа. Уи ашьҭахь иахьа уажәраанӡа аклуб аиҵыҵразы иҟаҵоу рацәоуп. Имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азымҩаԥыргеит. После нашей последней встречи и передачи, спасибо Аслану Георгиевичу Бжания за то, что помог клубу. Вот. Сегодня внимание Юрий Львович уделяет посёлку и именно спорту, потому что мы с ним в прошлый раз вам показывали здание бывшей грузинской школы. Вот лёд тронулся, там начали делать, и мы надеемся, мы всё-таки детско-юношескую спортшколу сделаем здесь, в посёлке. На территории бывшей грузинской школы позволяет же территория развернуть несколько видов спортивных площадок? Да, конечно, позволяет, и мы будем стремиться к этому, потому что там большая территория, и мы будем стараться именно сделать там в площадке не только баскетбол, волейбол, мы думаем и для большого тенниса корт построить. Ну, на всё, как я, Адица, вам говорил, это большая проблема у нас с финансами, но я надеюсь, всё равно государство стало обращать внимание на молодёжь, и больше хотелось бы внимания, но идём, идём вверх. Ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа ааԥхьара рымоуп аҳәаанырцә имҩаԥысран иҟоу атурнир ахь. Уи азы дара есыҽны еиԥҟьара даҽа зыҟаҵарақәа ирхысуеит. Аклуб аиҿкааҩцәеи адгылаҩцәеи иазгәарҭоит ас еиԥш атурнир аспортсменцәа ҿарацәа рзы ԥышәа еизырҳарак ишырзаҩызоу. И две команды детей мы собираемся отправить Турнир должен был проходить в Краснодаре, но перенесли его в Имеретинку, в Сириус. И мы отправляем две команды детей. Там, говорят, будет очень серьёзная академия, приезжают с России, и будет участвовать футбольный клуб «Садз». А какого года дети? Да, год, 12-й год команда поедет и 13-й год команда поедет. Аспортсменцәа ракәзар, есымша рхыԥхьаӡара иацлоит. Аклуб азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, араҟа аспортсменцәа аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа еиуеиԥшым асеминарқәа рзеиҿыркаауеит. У детей, я считаю, что тренера достаточно грамотные, с образованием, с педагогическим, физкультурным. Сейчас у нас в команде, которая играет в нашей премьер-лиге, у нас Юдин, это бывший футболист высшей лиги СССР. Анзор Владимирович вот детей тренирует, он тоже играл, как бы за «Шахтёр» играл. Учимся, и я учусь. Есть друзья, однокашники, кто там достиг где-то в России величин тренерских. Созваниваемся, я в Ростов езжу, смотрю, учусь. Да, конечно, однозначно. Есть интернет, читаем, конспектируем, смотрим, сами садимся там за круглый стол, общаемся. Аклуб аусзуҩцәа ражәақәа рыла, Цандрыԥшь аҳабла еиуеиԥшым аспорт хкқәа раларҵәаразы аспорт комплекс шыргылатәу рҳәеит. Ари азҵаара аӡбараҿы аҳәынҭқар ицхыраара хымԥадатәиуп. Сегодня просим, чтобы государство нас не бросило, чтобы помогло футбольному клубу, чтобы мы существовали, потому что наше глубокое убеждение сегодня, что без большой команды вот этих детишек тоже не будет, потому что они все стремятся играть в большом клубе. Уже мы в прошлом году двоих из молодёжи подтянули к основному составу. В этом году мы пригласили из России главного тренера Василия Анатольевича Юдина с послужным списком. Али Анжба наш тоже остался в клубе, он генеральный менеджер в клубе, занимается всеми командами, с детьми и со старшими. Его опыт, его профессионализм нам тоже очень помогут. Иагьа ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуазаргьы, ҳус ҳацәхьаҵырц ҳгәы иҭам ҳәа рҳәоит аклуб азыҟаҵаҩцәеи аиҿкааҩцәеи. Дара зегь аӡәк еиԥш еидгыланы рнапы злаку арҿиараҿы рхы иеигӡом. Нужна государственная поддержка. Почему? Потому что у нас не просто футбольный клуб. Мы хотим здесь создать на базе школы детскую спортивную школу, чтобы здесь было, как в советские времена было, и шахматы, и плавание, и баскетбол, и волейбол. Великолепные легкоатлеты были у нас, сильнейшие легкоатлеты были. То есть именно здесь они выросли. Ну, хочется не вернуться, а пойти вперёд, но вот хотя бы достигнуть тех результатов, которые были когда-то. Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ азааигәара игылоу, уаанӡа ақырҭцәа иртәыз ашкол аԥсыуа школны аҟаҵаразы аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Ари актәи етап, 23-тәи ашықәс иарбаз, ари Иура Львов-иԥа, вот, Хагәышь ԥхьа усҟангьы ииҳәоз ауп, ҳаимжьаӡеит, ииҳәаз ҟаиҵеит, 23 шықәса рзы аԥенџьырқәа ирылшо абри сынтәа, уажәы ааигәа еизара иҟаз, Гагра ҳазлахәыз, Иура убас иҳәеит, 40 миллион абри ашкол иазырбоуп. Абри. Иара абри апрограммала иаҳҳәозар, иарбан шықәсоу ианаартхо убри ашкол ҳәа иахырҳәаауа? Уи уажәы, нас уажәы ҳцашьа злаҟало 2-3 шықәса са сгәы иаанагоит. Цандрыԥшь аҳаблаҿы официалла асиа иҭагало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 6000-ҩык иреиҳауп. Ари аҳабла иаҵанакуа ақыҭақәа рыҟнытә ашкол хәыҷқәа зегьы аҭыԥан иҟоу аерманцәа рышкол ахьоуп иахьныҟәо ҳәа азгәарҭоит аҳабла анапхгара. 7 километр ыҟоуп. Ари ашьымҭан ҳәааҟынтәилахь Гьачрыԥшьынтәгьы иааргоит, ари аҳабла Цандрыԥшь ахаанҵәо уаантәигьы ҩ-автобуск арахьынтә иааигоит, егьырҭгьы шьымҭан, есышьымҭан иааргоит. Шьыбжьон хәыҷӡак инарцәыбжьахақәо ыҟоуп, аха шьыбжьон иаҳа ацара рзыманшәалоуп, егьиуп азы шьымҭан уи иааргоит есқьынгьы. Анаҩс аклуб «Саӡ» анапхгаҩы Гьаргь Ҵнариа иаҳирбеит Цандрыԥшь аҳаблаҿы аспорткомплекс аиҭашьақәыргыларазы рҭагылазаашьа шыҟоу, ирыгу, ирыбзоу. Цандрыԥшьтәи ашьапылампылтә клуб «Саӡ» аиҿкааҩцәеи аусзуҩцәеи рнапы иану аус шыхьанҭоугьы ргәы камыжькәа аҿар реиҵааӡара аиқәырхаразы рнапы еилаԥса ирылшо зегь ҟарҵоит, аха уи мацара азхаӡом, иҟоуп даҽа ганкы, ауаҩы имч мацара ахьазымхогьы. Убри аҟнытә аҳабла ахадареи аклуб анапхгареи аҳәынҭқарра ахь аҳәара ҟарҵоит иахьынӡазалшо ари азҵаара аганахьала азҿлымҳара аадырԥшразы. Тренера работают, клуб работает. Вот на днях буквально мы изыскали возможность с помощью наших друзей, меценатов наших, наших соратников, купить, заказали на детей 37 комплектов футбольной формы на две команды, которые будут участвовать в чемпионате Абхазии. Это 12-й год команда и 13-й год. Возвращаясь к финансам, надеюсь, что нас опять услышат, нам помогут. Мы будем очень благодарны. Всё равно мы не бросим наше дело, но без помощи государства никак не вытянуть. Потому что сегодня в Абхазии нет тех меценатов, которые могут полностью обеспечивать футбольные клубы. Каждый клуб на бюджете города находится, но мы пока никак не можем попасть в бюджет. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, «Аспорт адунеи». Ҳмилаҭтә спорт хкқәа реиҭарҿиареи реиқәырхареи рзы шықәсыбжак аԥхьа ахыци ахәымпали рыла ахысразы Аԥсны Афедерациа аԥҵан. Ахысуаа ргәыԥ «Аиаҵәа кыдызԥааз» ҳәа хьӡысгьы иамоуп. Изызҳауа аҿар рыбжьара ари аспорт хкы азҿлымҳареи аларҵәареи зеиԥшроу аилкааразы ҳаҭааит аклуб. Шәахәаԥш ахысуаа ирызку анҵамҭа ҷыда. Самое главное в начале стрельбы — это стойка лучника. И самый главный навык — это переключаемость, что очень полезно для детей, кстати говоря, которые обучаются любому навыку, не только стрельбе из лука. Самое первое — это ноги. Внимание должно быть в ногах, ноги должны быть параллельно, спина ровная, плечи отведены. Ну, перед началом мы делаем разминку, как вы видели. И дальше он просто переключает своё внимание. Это нужно выбрать, значит, бёдра, ровная спина, рука вытянутая, лопатка посаженная правильно. И дальше последний момент перед выстрелом зафиксировать голову и натягивать руку до края губы. Это такой стандартный набор навыков, которые мы здесь преподаём для начинающих лучников. Ахыци ахәымпали рыла ахысра афедерациа аԥызҵазгьы иара ари ахкы згәы ззыбылуа роуп. Илона Воуԥҳа занааҭла дыԥсихологуп, ахысра азҿлымҳара лыман еснагь. Ахыцуаа рклуб афырхы даланы аицлабрақәа дрылахәын. Шықәсык ашьҭахь Илона раԥхьатәи аҵаҩы дылзаауеит ахысра. Хымԥада лара илдыруаз рымалдон уи агәыбылра зкыз ахәыҷқәа. Ахыци ахәымпали рыла ахысра зҽадзыԥхьаларц зҭахыз ахәыҷқәа рацәахеит. 13-ҩык инареиҳаны арахь иаауа иалагеит. Иара убасҟаноуп «Аиаҵәа кыдызԥааз» ҳәа ари аклуб ахьӡ анизгьы. Хыр имгакәангьы ахыци ахәымпали рзы афедерациа еиҿыркаауеит. Илона иналывагылеит ахысра иазҟазоу Илона Кәыҵниаԥҳа, Баҭал Џьапуа уҳәа егьырҭгьы. Раԥхьаӡа акәны турнирҵас аицлабра рзымҩаԥаҳгеит. Дара рхаҭа роуп аидеиа зызцәырҵыз, ирбон нас ахыцуаа аиҳабацәа шхысуа, есышықәсатәи атурнирқәа шымҩаԥырго, даргьы алахәын, иахәаԥшуан убри. Ҳәарада, нас даргьы ирҭаххеит, шәааи, абас ҳаргьы имҩаԥаҳгап рҳәан, ридеиа садгылеит. Уи раԥхьаӡа акәны аетнопарк аҿы имҩаԥаҳгеит, Мзауч Ԥлиа хадара зиҭо апарк аҿы. Аҩбатәи аицлабра мызкы ашьҭахь иҵегь имҩаԥаҳгеит. Абри раԥхьатәи ҳаицлабрақәеи егьи анаҩс имҩаԥаҳгоз мызкы ашьҭахь, убри мызкы аҩныҵҟа даҽа 10-ҩык ахәыҷқәа ҳзацлеит. Насгьы раԥхьа иааиз убырҭгьы ушьҭа иаҳа еиӷьны рҽазыҟарҵахьан, 25-ҩык хысуан. Аиааира амш иазкны, сентиабр 27 рзын, раԥхьаӡа акәны абра имҩаԥаҳгеит, Наала ҳашьык адгылара ҳалҭеит, ҳақалақь ахадара, зегь рыла иҳацхрааит, нас иара убас аспорт комитет ақалақьтәи. Ахәыҷқәа аинтерес шырку рбоит, есааира дара рхыԥхьаӡара иацлоит, рҭаацәагьы ирҭахуп. Ирацәаны амастер-классқәа мҩаԥаҳгон, Иара убри шықәсык иалагӡаны, январ мзазы ҳалагазар аҽазыҟаҵара, абри ҭагалан анааи, убасҟан ари шықәсыкгьы мҵӡацызт ҳара ҳгәыԥ иахыҵуеижьҭеи афедерациа аԥаҳҵеит. Азҿлымҳара аҿар рганахьантәи иаҳа-иаҳа иазҳауеит. Избанзар, ахәыҷқәа ара ихысуа, аҩны даннеилак иҳәоит дахьыҟаз, дахьхысуа, атурнирқәа дышрылахәу, нас дара ахәыҷқәа рыҩныҵҟа реимадара бзиами, ара зынӡаскгьы ақәрала еилых ыҟаӡам. Ҳклуб аҿы ахысра иааиуеит 60 инареиҳаугьы. Егьыс ус, абар, ҩышықәса ҵуеит, иҟац ахәыҷқәа, шамахамзар дыҟаӡам аклуб аанзыжьыз. Ҳахәмарны спецназ ҳәа раҳҳәоит, избанзар, иоумақәоуп абарҭ ахәыҷқәа. Иахьа абыржәы шәара шәааимҭа азыҳәан аҽазыҟаҵара мҩаԥызго агәыԥ инарылукааша роуп. Ирацәоуп, шьҭа ҳаӡбахә змаҳац дааӡам. Ахыци ахәымпали рыла ахысра афедерациа аклуб аиаҵәа кыдызԥааз шықәсыки бжаки ҵуеит еиԥҟьарада аус ауеижьҭеи. Раԥхьаӡа иааиз ахәыҷқәа иахьа уажәраанӡагьы хысуеит. Иааидкыланы 30-ҩык инарзынаԥшуеит аклуб аҟны зҽазыҟазҵо аҿар. Уи даара игәцаракны иазнеиуеит рҳәоит аклуб анапхгара аусзуҩцәа. Ари аклуб аӡбахә змаҳац уаҩ дыҟам. Афедерациа аусзуҩцәа ракәзар, аҟазаратә классқәа мҩаԥыргоит. Ас ахьӡ бзиа зырҳаз ҳфедерациа ааԥхьара рырҭоит Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы. Афедерациас ҳаныҟала, абас аклуб анаԥаҳҵа, шықәс дуӡӡак Аԥсны аҩныҵҟа ҳҽазыҟаҳҵон. Аха ушьҭа ааԥхьара ҳамоуп Башкириа, Казахстан, иара убас сентиабр мзазы, аспорт комитет Ҭарашь Ҳагба аԥхьа днаргыланы. Уигьы еснагь ацхыраара ҳарҭоит атурнирқәа рҿы, изныкымкәа, иҩынтәымкәа иҳадгылахьеит. Убри азын ҳгәыӷуеит сынтәа иҳалшап ҳәа, раԥхьаӡа акәны анҭыҵ ахысра. Ушьҭа ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы ҳазбо агәыԥқәа, афедерациақәа, иара убас Ҭырқәтәыла, Башкириа, ааи, Казахстан иҳазҵаауеит, нас аԥсуа хыц, аԥсабараҿы иҟоу аԥсуа хыц, абригьы аинтерес ду рымоуп. Азын уи хаҭала Баҭал Џьапуа идыруеит аҟазацәа, абри аԥсуа хыц атәы здыруа, изаҳахьоу, аригьы ҳәарада ҳазгәдууп. Макьана нас ҳагәылаланы еилаҳкаап, иаҳҵап ҳәа ҳаҿуп. Иаҳдыруа ахәыҷы, ҳхәыҷқәагьы ирымаҳтәуеит. Аиашаз уажәы агәыԥқәа ҳамоуп ҳара нас, асааҭқәа ус иҭацәу мак ҳамаӡам асааҭқәа. Еиҳараӡак зҽазыҟазҵо агәыԥқәа роуп. Ари мчыбжьык ахь ҩынтә иаҳзааиуа ахәыҷқәа роуп. Аха ус изҭаху алшара имоуп дааирц, дхысырц. Ари хәыда-ԥсадаӡам, ҳәарада, избанзар ҳхы иаҳархәо, дара ахҿақәа роума, егьыс ацәҟьарҭақәа роума, ари зегьы иаҳхәароуп, еиҿаҳкаароуп, аҽазыҟаҵара азыҳәан, ааи. Аха уигьы спонсорк дҳаур ԥшӡала, ҳара зынӡак ҳацәхьаҵӡом уи аҩыза, иаҳҭахуп дасу изҭаху зегьы убри азы алшара роурц. Шықәсык аҩныҵҟа хынтә-ԥшьынтәгьы нымҩаԥаҳгоуп амастер-класс дуӡӡақәа. Ааи, ақалақьқәа рҿы, уи Очамчыра, Афон ҿыц, абыржәы нас Гәдоуҭа ҳаҟан. Иара убас раԥхьаӡа акәны Москва ааԥхьара ҳаман, фестиваль абхазской культуры ҳәа есышықәса имҩаԥырго, Москватәи ҳдиаспора ааԥхьара ҳарҭан, Илонеи сареи, сентиабр 13 азы ҳаҟан. Уагьы алшара рыман аԥсуаа анҭыҵ инхо, инеины, иара, нас, аурысцәагьы, асасцәа, убри афестиваль иаҭааз зегьы ирыман алшара ахысра. Ари аклуб аҟны аԥхьа иргыланы ихадоу адисциплина ауп, уи инаҷыданы аҿар ҳмилаҭтә спорт хкқәа иазхьадырԥшуеит, ирыларааӡоит. Иара убасгьы екскурсиа ҳасабала ашколқәа арҵаҩцәа ари аклуб иаҭаауеит ахысра ирбарц, ираҳарц. Аклуб аусзуҩцәа иазгәарҭоит аҿар рыбжьара ахысра даара азҿлымҳара шарҭо атәы. 10 шықәса раԥхьа ахыци ахәымпали рыла ахысра ахкы ареспубликатә спартакиада иахырыԥхьаӡалеит. Аха рыцҳарас иҟоу араионқәа рҟны ус еиԥш иҟоу аклубқәа аус руам. Ашколқәа рҟны макьана ас еиԥш иҟоу апрограмма ҳалагалаӡам. Аха иара ахысра иазҟазоу ауаа роуп еиҳарак уи гәцаракны измоу. Раԥхьаӡа иргылан аҭаацәа ишазгәарҭо ала, ахәыҷқәа абра ихысуанаҵ, ма арахь амҩа иқәнаҵы, аҭел иазхьаԥшӡом зынӡаскгьы. Ара аҩныҵҟа алеишәа ҳамоуп. Иара аҭел ҳкында ҳәа аӡәы иҳәогь ҳамбаӡац иахьынӡахысуа ахәыҷқәа. Уи акы. Ҩба, Ахәыҷқәа ирацәаҩны еибадырит абра, лымкаала аиҩызара шьҭырхит, аклуб ахыбаара шьҭырхит, абыржәы уи зазҵаара анышәҳәа, ааигәа актәи ашкол аҿынтә иаҳзааит ахәыҷқәа екскурсиасгьы изакәу измааноугьы рбарц азыҳәан. Дара анааиз аамҭа, шьҭа рцамҭаны, ихысраны иҟаз ахәыҷқәа анааи, иахыбааит. Ҳара ҳаҩноуп, рҳәеит, арҭ зегьы арахь иаам, арҭ зегь хысырц ргәы иҭоума? Ара даҽаӡә дҳамбароуп, егьоуроуп, рҳәон абарҭ ахәыҷқәа, аччагь ҳанаркит, аха ахыбаарагьы рыманы, ажәакала, ахәыҷқәа абри рыҩны еиԥш иазыҟоуп. Ари сколлега Илона Воуԥҳа ирацәаны лхала лырхәхьеит ахәыҷқәа, згәабзиара уашәшәыроу, зымаха-зышьаха рацәак измыхәо ахәыҷқәа ирызкны еиуеиԥшым аиқәшәарақәа аныҟарҵалак, еснагь лара лзанааҭ хадала дыԥсихологуп азыҳәан, ла леиԥш аӡәгьы ицааиӡом убарҭ рҩызцәа хәыҷқәа рҿы аусура. Дыҟоуп ҳколлега Баҭал Ҳашба ҳәа, Ԥақәашь ихысуеит ахәыҷқәа, иаҳдыруеит ашкол аҿы. Иара ихаҭагьы ҟаиҵоит ахысгақәа. Иара убас абыржәы ааигәа Илонеи сареи ҳаҟан, Гәдоуҭа актәи ашкол ааԥхьара ҳарҭеит. Уаҟа арратә дисциплина ирзаԥхьо, абаҩрҵәыра рзымҩаԥызго асаҷна аҷкәын, Алиас Саҷна, ааԥхьара ҳаиҭан, ҳцеит мастер-класс ҳәа изышьҭоу, ахысшьа дҳарбеит, агәыбылра змоу рацәаҩуп, иаргьы ибзианы ишьҭикааит. Аҳамҭақәа рзыҟаҳҵеит ишҳалшоз ала, алекциа рзымҩаԥаҳгеит, ашколтә спартакиадақәа ирхыԥхьаӡалоуп шьҭа ахысра. Убри азыҳәан ауп Гәдоуҭатәи ашколгьы аинтерес зрымаз, ишахәҭоу аҩаӡара рыманы ицәырҵырц азыҳәан ацхыраара изаҳәаз, ҳаргьы ԥымкрада ҳазцаз уи ауп. Гаграа ицәгьамкәа ихысуеит, ҵыԥх уҩыза лыҵшәа аадырԥшит, Тҟәарчалаа. Аклубқәа рымоума дара рыҩныҵҟа? Клубны ирымаӡам, мап, рыцҳарас иҟоу ирымаӡам клубны, аха ҳара ираҳҳәеит, уҩыза агәаҳәара роуазар, ҳәарада, ацхыраара шраҳҭо. Ииашаҵәҟьаны, Гагреи Гәдоуҭеи ртәы ҳалацәажәозар абыржәы, урҭ рраионтә биуџьетқәа иаҳа анырра рымоуп, ҳҳәап, Очамчыратәи, Тҟәарчалатәи раасҭа. Арахь уааԥшыр, иҟаӡам аклуб иџьоушьаша. Убас дыҟоуп ҳколлегагьы, Аршба ҷкәын, иара инапы ҟазоуп, дхысуеит, афырхы агәыԥ далахәуп, Адам Арашба ҳәа. Уи уажә ааигәа ҳаицәажәараҿы иҳәеит, иаасыртыр ҟалап аклуб Очамчыра, избанзар сышхысуа зегьы ирбеит, иҳәеит, Инстаграм абзоурала, уҳацхраа, акы еиҿаҳкаап ҳәа сарҳәо иалагеит, саазхәыцыргьы цәгьа избом, иҳәеит. Ажәакала, шьҭа интерес змоу дыҟоуп, ҳгәы иаанагап иҟалап ҳәа. Здесь мы стараемся развивать детей и взрослых, не только чтобы они использовали свой, ну, как бы, когнитивный разум, но и именно чтобы тело они своё тоже бы чувствовали. Это очень хорошая связь. И это, конечно, носит очень терапевтичный эффект для человека, который занимается стрельбой из лука. Ахыци ахәымпали рыла ахысра зхатә ԥҟарақәа змоу, ҳакәа-маҵамарақәа зцу хкуп. Ахысҩы ихы иаирхәо амаругақәа ирзааркӡаны араҟа зегьы рхатә ҭыԥ ныркылоит. Ахысҩы доусы иқәнаго иара ихатә хыц имазароуп, уи даара ихадоуп. Иара убасгьы иҟоуп еиуеиԥшым адисциплинақәа рыла ахысра. Аԥсны ахыцқәа ҟазҵо еиҳараӡак нас, ҳәарада, уи Баҭал Џьапуа иоуп. Ҳара иҳамоу уажәы ахәыҷы изын иҟаиҵаз, лассы-лассы ари ма араса иалхуп, ма алакациа. Иара убас иҳамоуп ахыц аду, аха ара амч ду аҭахуп. Ари уажәы зыӡбахә ҳамоу иахьӡуп Ролан Снейк. Франциа ирхәыцит абри аҩыза, ахәыҷқәа адуцәа рҽазыҟарҵо, иара убас иахьықәаҳҵо ҳамоуп. Егьыс аԥсуа хыц ма егьи Шагди ҳҟаза иҟаиҵо, ара хаҭала унапы иқәуҵоит. Иаҳагьы ихьанҭоуп. Аха ҳхәыҷқәа уажәшьҭа зегьы ирылшоит, шамахамзар зегьы ирылшоит ари аҩыза ахыц, атрадициатә хысра ҳазышьҭоу рхы иадырхәоит. Раԥхьаӡа акәны ирыдааҳгало ари ас ақәҵарҭа змоуп. Нас хәыҷык ианырҵалак ҳаиасуеит атрадициатә хысрахь. Ари жәбар шәылшоит раԥхьаӡатәи ахҿаҭрақәа, аригьы Баҭал иусумҭақәа роуп. Ижәбоит дара ишеиԥшым. Ирацәаӡаны иҳамоуп, аха дасу иара ихатәы аҩныҟа игоит, иааигоит, ара уамак ааныжьрагьы рҭахӡам. Иара убас, Москва Юнус раԥхьа Илона Кәыҵниаԥҳа, ҳара ҳатренер, илӡахуа далагеит абри аҩыза ахҿиаҭрақәа. Иара убас ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аформа, аԥштәы алырхыр ауеит, ара аинициалақәагьы ануп, ижәбоит. Ҩба-хԥа мш рыла илылшоит аҟаҵара, иара убас ахыц, абри атрадиционная стрельба ҳәа ҳзышьҭоу, абри ахыцқәа рыла ианхысуа ирҭахуп анапҭарԥақәа. Избанзар, ара ианхысуа рнапы цәнаҟьоит. Убри азын ари хаҭала уашьҭалар, аамҭагьы ирацәаны иаҳцәагоит, нас иара дасу инапы аразмер иақәшәо иҟалароуп азын, дасу ахәыҷы имоуп алшара хаҭала абас акәажа иалхны аҟаҵара. Ари ижәбо мацәаз римский стиль ҳәа иахьӡуп. Ари хаҭала аҽы иақәтәаны ихысуа, ахыц ахәымпала ихысуа, убри урҭ рзоуп. Ари аԥсуа хыц, сусҭар ҳәа зыхьӡу. Ԥсуаҵас Илона уажәы ари лхы лырҽхәарц лгәы иҭаӡам, излазбо ала азыҳәан сара илымыздоит, даара ибзиан дхысуеит амацәаз ала. Арҭ римский стиль ҳәа изышьҭоу аурымқәа рхысшьала ас ахысра имариаӡам, аха аԥсуа хәыҷқәа иҟазшьа бзианы ирыдызбалаз уиоуп, ас хнацәкьарак рыла ишхысуа акәымкәа, абни бара бышхысуа еиԥш иаҳҭахуп ҳәа иалагоит. Ишәыхьуеит макьана, шәара шәнацәкьыс иақәшәо амацәаз аҭахуп, агьуп ҳҳәаргьы ируӡом, убри азыҳәан ииасыз рацәаҩуп амацәаз алахысра. Ари естетикала даара иԥшӡоуп, амала аиԥшымзаарақәа амоуп. Уажәы хнацәкьарак рыла уанхысуа арахь арымала иқәуҵозар, ахҿа амацәазла уанхысуа, арахь арӷьарахь иқәзароуп. Амала аиҭаҵрагьы, аԥсахрагьы, уажәы ухысшьа уԥсахырц азыҳәан, мышкы аҟара урӡроуп, унапы иагәалашәарц азыҳәан. Амала агәынкылара ҳәа изышьҭоу рыԥсы шҭамгьы ахысгақәагьы ирымоуп. Иҟоуп хнацәкьыск рыла ахысраҿы ибзианы ухы иаурхәо, амацәаз аҿын иаҳа изнаало ахысга. Уи Баҭал Џьапуа Илона илирҵеит, саргьы схысуан мызк аҟара, аха Илона лнацәкьыс иақәшәо амацәаз лымоуп, уара унацәкьыс иақәымшәозар, ааха унаҭоит, насгьы угьама бжьнахуеит, нас уаҳа ахысра уҭаххаӡом, ахьаа унаҭоит азыҳәан. Сара хнацәкьыс рыла иаҳа схысуеит ас аасҭа. Дқәыԥшми? Иаҳа илықәҿиоит. Аҽыбӷаҟазацәа аҽы иақәтәаны ахыци ахәымпали рыла ихысуа рзыҳәан абри аҩыза астиль зеиӷьыҟамоуп, иаҳа дарманшәалоит, ихҭрагьы ибӷаҿ икыдуп, ма абас иаҳа иҳаракны, абас импеиҭыго, дхьаҳәны дыԥшуа. Иаҳҵап ҳәа ҳаҿуп. Иашоуп, иаҳҵап ҳәа ҳаҿуп, аамҭак азгьы иаҳцәыхарахеит, мамзар Пицундаҟа ҳныҟәон. Аԥснытәи Афедерациа аиҳабы Милор Шалумба убри азы алшара ҳаиҭеит, Пицунда ҳнеины ҳҽазыҟаҳҵатәы, аха иаҳцәыхарахеит, мызкы-ҩымз ҳнеиуан есыԥша ҳҽазыҟаҳҵон. Убрагьы иҳалҳаршеит, нас иҳацхраауаз ҳҩыза, Аԥсны афырхаҵа Асланбек Мирзоев, иара аҽқәа рԥынас ибзиаӡаны идыруеит. Дрызҟазоуп, убри иаҳирбон, иаҳирҵон. Иара убас шықәсык аԥхьа Ҭырқәтәыла ааԥхьара ҳаман. Знык иҳалшеит убра, знык сцаны сҽазыҟасҵон. Уа дынхоит Сами Генель ҳәа захьӡу, ахыци ахәымпали алахысуа, иара еиҳараӡак, нас, абри аҽы дақәтәаны дхысуеит, иара афедерациагьы деиҳабуп. Федерациа этнических игр ҳәа иҟоуп убра Ҭырқәтәыла, ақалақь Каисери. Ҳамҭас, ҳамҭа дуӡӡас иаҳзааишьҭыз афирма Симсек, Оттоман ҳәа захьӡу, абри аҩыза ахыцқәа ԥшьцырак ҳзааишьҭит ҳаклуб азын, ҳхәыҷқәа рзын ҳамҭас. Аҽы иақәтәаны ахысра ҳәа иԥхьан ҳаззааҭгылаз атемала исҳәар сҭахуп, уаҩыза гәҭакык ҳмыжьӡац. Иҟоуп ара Аҟәа араион, Гәылрыԥшь араион ҳәа анҭыҵгьы ҳаӡбахә заҳаз, иҳадҵаалаз, иҳарҳәеит, ҳара уҩыза агәаԥхара ҳауазар, дара хәыда-ԥсада ишҳарҭо убри изы аҭагылазаашьа, ахәыҷқәа наганы аҽқәа дҳарбартә еиԥш, реиԥшымзаара ҳҳәарц азы, иаҳа имашьцоу, злеишәа бзиоу ҽык ҳхы иаҳархәартә, иҳарҭартә еиԥш, ажәакала, уи аперспективаҿы иҟоуп, ҳацәхьаҵырц ҳгәы иҭаӡам. Аха уажәы амшқәа шыбзиахалак, ҳгәы иҭоуп Аҟәатәи ашьхахь Самаҭ ихәы ихагаланы ахәыҷқәа, еиуеиԥшым быжь позициак ҳаԥшааит, хыхь аҩадарахь, ма ҵаҟа хланҵы хысыртә еиԥш ацәҟьарақәа ргылан, ажәакала, агәыбылрагьы дҳарбарц, аибашьраан уа имҩаԥысуаз аҭоурыхгьы рзеиҭаҳҳәарц, аԥсабарагьы рбарц. Араҟагьы хадаратәны иҟоу иҷыдоу ашәҵатәқәа. Уи аӡбахә анаҳҳәа, аклуб аҟны аус иазԥхьагәаҭаны ирымоуп. Дара иақәнаго амилаҭ шәҵатәқәа рыла рҽеибырҭоит. Баҭал Џьапуа аус здиуло асахьа, хара имгакәангьы амаҭәа ҿыц шҳадыргало атәы рҳәеит аклуб аусзуҩцәа. Уажәы маӡакгьы ҳаман, аха иааҳмыртыр ада ԥсыхәа ҳамамкәа иҟашәҵеит, шәызҵаара злаҟоу ала. Ҳара ҳхаҭа азыҟаҵаҩцәа инаҳаркны, ахәыҷқәа рҟынӡа зегьы ишахәҭоу еилаҳәазароуп атурнирқәа анҳамоу. Ишахәҭоу еиԥшҵәҟьа инҭырҳәацааны, милаҭла деилаҳәамзаргьы ахәыҷ, ма ахҭырԥа акәзаргьы, аиқәа акәзаргьы, амаҟа аума, изакәызаалакгьы амилаҭтә цәа зыҟәну аксессуарк имамкәа ҟалашьа амаӡам. Атурнир анахьӡаҳҵах, ахьӡ аҩаӡара анҳараҳк, ҳәарада, зегь ҳаилаҳәоуп. Шамахамзар, еилаҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Еилаҳәамгьы ихы дырны салашәҵа ҳәа иҳәаӡом. Ус ҳахьеицлабу ихала ирыхәӡом, ус нас ҳашьҭахь дхысыр ауеит акәымзар. Шамахамзар, зегьы аҷкәынцәа аԥсуала еилаҳәоуп, рыхҭырԥақәа, хыхьтәи рышәҵатәы аԥсуа маҟақәа зегьы ирымоуп. Аҭыԥҳацәа ҳакәзар, амаҟақәа, мамзаргьы акьаҿқәа, убас хаҭала ҷыдала Баҭал иаҳзалихын ескизқәа ҟаҵаны, амодақәа рыҩнаҿы иҿаҳҵан иаҳшәын. Иара абыржәы аҿарацәа рзыҳәан, уажәы ара афедерациа рзы ааԥхьарақәа ҳазҭахыз рацәахеит азыҳәан, иҳамхәыцыр ада ԥсыхәа ҟамлаӡеит, иҷыдоу амаҭәа. Убри иҷыдоу амаҭәа Баҭал инапы ианаҳҵеит, дшеилахазгьы аамҭа иԥшааит, иҟаиҵеит. Уажәшьҭа уи аԥсҭазаара аларҵәараҿы ҳаҟоуп, иара шаҟа иссиру шәҳарбоит, аԥшәцәа ҳкӡам. Сначала я стрелял с тренировочного лука, из колчанов и перчаток, а сейчас мне купили и сделали перчатки и колчан. Это ручная работа мастера. И скоро мне сделают лук из Кабардино-Балкарии. Нужно брать вот такой хваткой и начинать оттягивать стрелу и отпускать. И мой тренер стреляет с кольца, и я пробовал стрелять с кольца. Мне понравилось. Скоро мастер сделает мне собственное кольцо. Аиаҵәа кыдызԥааз агәыԥ анапхгара изларылшо ала ахәыҷқәа ацхыраара рырҭоит, амҩа ҿыцқәа рзаадыртуеит. Ҳмилаҭ хәмаррақәа рытрадициақәа реихаҳареи реиқәырхареи рнапы алакуп. Ааигәа аҿиара зауз, насгьы қәҿиарала аус зуа ахыци ахәымпали рзы Аԥсны Афедерациа анапхгара аԥхьаҟа ари аспорт хкы арҿиареи аларҵәареи рзы аусурақәа рымҩаԥгара иазхәыцуеит, рнапы алакуп, иагьрықәҿиап ҳәа игәыӷуеит. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, аспорт азгәыбылҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа роуп иахьазы ишәзалаҳкаарц иаҳҭахыз. Абзиараз, ҳаибабоит лассы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.